Mau langsung belanja, masak, kerja, atau melakukan aktivitas apa aja bisa karena nggak pakai ngantuk. Makasih ya, Cek. Tahu aja lah Aceh ini obat batuk yang lagi aku butuhin. Kalau yang sasetan ada, Cek. Ya pasti ada loh, Mak Bet. Jangan khawatir. Maulah aku, Cek. Ambilkan dulu 3 botol Herbakov. Sama yang sasetan 1 kotak ya, Cek. Untuk suamiku, anakku, tetangga-tetangga. Untuk stok juga di rumah, biar gak balik-balik aku. Iya, Mak Bet. Tunggu sebentar ya. Ini, Mak Bet, Herbakovnya. Hayya, Mak Bet. Bayar dulu lah. Ancur Owe jualan kayak gini. Udah 4 kali lu orang gak bayar ya. Mak Bet, Owe rugi lah. Hayya.